wash ng hand. O, open mo yung faucet. Open mo yung gripo. Open. O, open. Dali, ugas ang kamay. Yan, very good. Tas close na. Tas magsasabon. Dali. O, pabulain. Pabulain, be. Pabulain mo muna. O, ganun. O, yun. O, ganun. Tas isa-isa. Sa daliri. Isa-isa yun mo. Sige. Kabilang kamay. Yung kabila pa. Tas ganito. Ganito, be. Sige. Tapos, banlaw. Banlaw na. O, ayan na. Banlaw na. Sige, banlaw. Banlaw pa. May bula pa. Banlaw. Ganun. O, kabanlaw, be. O, tas o. Punas kay ate. Punas doon. Punas na.